mui mo be isu inay to em in chung ko in damem muana itan hay na nang ne ichung ti chu chandang na lunga shuai lu thoi ro Christian chung ko lal pa che na te chu tum khoi nang hing lo an chuai ve ngai lo lung bui in sain an hing ve ngai lo cha tuani nan hing ren don ni Krista ron pan mai la thil dang angai to lo himna izong te chu an ran le thuai nga bu sen o aliam da chan dang kan la lo dia khapan ni a ken ma hia Christian chung ko lal pa che na te chu kum khoi nan gi lo ang chuai ve ngai lo lung bui in sain an hi ve ngai lo cha tuani nan hing ren don ni nắng theo lâu cho chung qua lim thay lâu lim na ki ma ni lâu râu chung le san na te bel na chu nang ngei hil dang angai lo ve isu nang hin kan ru lo moi la Christian chung ko lal pa che na te chu kum khoi nan hing lo an chuai ve ngai lo lung bui in san an hi ve ngai lo cha tuani nan hing ren don ni cha tuani nan hing ren don ni al paro se kalome